Hi hlaya kusukela a tindzimana ta 9 ni ndzimana ya dash. Loko hi kumile hi ta hlaya haleno. Ndzimana ya 9 ni ndzimana ya dash la ka Jeremias. Yi hlayiwa hi ndlela leyi. Ndza hlaya sweswi. Mbilu yi ni mano kumbe maqhinga ku tlula hinkwaswo, yi bolile ngopfu, yi nga tiviwa hi mani ke? Hi mina Yehovha ndzi kambaka timbilu, ndzi ringa swisuti leswaku ndzi tlherisela eka un'wana ni un'wana hi ku endla ka yena ni mihandzu ya mintirho ya yena. Hi vuya haleno ka Tipisalma 139, hi hlaya a tindzimana leti ta 23 ni ndzimana ya 24. Tona ti hlayiwa hi ndlela leyi. 23. Xikwembu, ndzi kambe u tiva mbilu yanga, ndzi ringe u tiva ku anakanya ka mina. Languta loko ndzi famba hi ndlela ya ku homboloka, kutani u ndzi fambisa endleleni ya vutomi lebyi nga heliki. Amen. Leli i rito la Xikwembu. Inkomu swinene, hi nga tshamisa. Ndzi lava hi ya vulavula hi nhlokomhaka leyi nge pfumela ku kambiwa hi Xikwembu. Amen. Pfumela ku kambiwa hi Xikwembu. Laha misaveni hi hanyaka kona, loko vanhu va vabya va tsutsumela xibedhlele laha va nga pfunekaka kona. Loko a fika xibedhlele a endla hinkwaswo leswaku dokodela a n'wi kamba. Sweswi minkarhi yo tala loko u fika xibedhlele u fika xa ku rhanga va fika va ku pima la, se va xi vuthela lexiya xi kukumuka la, se xi ku kamba leswaku a matensawu ya wena ma khwatsikile, tensawu la wena ri tshamisekile ke. Depois ka leswo va ta ku yisa ka xikalonyana lexi u fanelaka ku ya fika u khwela ka xona leswaku va kamba pezu ya wena, hikuva leswa pezu leswi swa fambisana nyana ni mhaka yo leya matensawu. Se u khwela laha ka xikalo se va tsalekela. Se loko u ri munhu wa madiabete va ta gama ku ta ku ni diabete ke, u ku i se u nyikela xitiwani, va tlhava va thoneketa nyana lahaya ka lexa xichinana, se va tsalatsala. Se hi kona u nga ta famba ka dokodela u ya fika u nghena. Loko u ya u ya nghena kona va ta ku vutisa leswaku a u yile seni ya u ya peziwa ke, se u nyikela xiphephana, se dokodela a swi vona. Se a sungula ku vulavurisana na wena, ku kamba, ku kamba, ku kamba, se a gama ku tsalela murhi, se hi kona u nga ta famba faramasa u ya u ya ku yini, u ya xava makinina ni murhi wa leswaku se u famba kahle. Loko swi ringana ku basara, u ta dokodela kwalahaya to tlhela a ku tsalela ku e lani u nga ta famba kaya, mavabyi ya wena ma lava leswaku ku yini, u baxara. Loko hi pfumela a ku ya kambiwa hi munhu wa misava, hi tlhela hi pfumela a ku landza swileleto leswi munhu wa misava a hi nyikaka, hi vuya hi pfuneka hi hanya. Quanto mais o nosso Deus, loko u n'wi pfumelela ku va a hi kamba, hi tlhela hi pfumelela swileleto swa yena leswaku swi fambisa vutomi la hina, swi fambisa mindyangu ya hina. Quanto mais nosso Deus. Namuntlha na madyambu loko a ha sangurisa mpfuxelelo ya hina, ni lava hi ya hi ya twisisa swa ku loko a hi to pfumela a ku va Xikwembu xi hi kamba, hi tlhela hi pfumela a ku famba hi orientation ya xona eka vutomi la hina la ximoya, a stress stress swin'wana leswi hi hanyaka ka swona la misaveni a swi ta pumbeka evuton'wini la hina. Halleluya. A switirhisitirhisi swin'wana leswi hi hanyaka ka swona a swi ta pumbeka evuton'wini la hina. Jeremiya haleno a ta na mhaka a li mbilu ya munhu yi ni mano ku tlula swilo hinkwaswo, yi nga tiviwa hi mani ke? Hala mbilu ya munhu yi ni maqhinga ku tlula swilo hinkwaswo. Se Adamu a veka xivundla ku yi nga tiviwa hi mani ke? Ey, a Xikwembu xi hi rhandzile sinceramente. Injhe ma swi tiva n'wina swa ku loko Xikwembu a xo ka xi nga hi rhandzanga, a xi yo veka leswaku mbilu ya hina yi vonaka leswi nga ndzeni ka timbilu ta hina, ku va transparent la ku fana na video. Se hi wona leswi nga ka mbilu ya un'wana na un'wana. I njhani ta gamakana munhu la mi nga balekananga laha? Na ta mi balekane khale. Manje Xikwembu xi endle leswaku leswi nga mbilwini ya mina swo tiviwa hi mina, a swi koteki ku wena u nga swi vona. Manje hambiswiritano a ni hi mina Yehovha mukambi wa timbilu. Amen. A nga nyimi ka ku hi mina Yehovha mukambi wa timbilu, a tlhela a ku ni kamba ni swisuti swa vanhu hinkwavo. Halleluya. A kamba mbilu, a tlhela a kamba na yini? Na swisuti swa hina. Isaya kamba swisuti hi mhaka. A ni kamba na swisuti. I njhani ku loko xisuti xa wena xi kambiwe khale? U nga ti hetela nkama ha mina ha mina he weno. A ku na nchumu xi fihlakaleke mahlweni ka Xikwembu. A ho vulavula hi ku phuphutela ni rito la Xikwembu li vula swoleswo. Hi nga pfula Bibeleni Jeremiya 16 ndzimana ya 17. A kona a nga hi hlayelaka Jeremiya 16 ndzimana ya 17. A ku na nchumu lowu u nga fihlakalo mahlweni ka Xikwembu. Leswi nga mbilwini Xikwembu xa swi vona, a tlhela a vona ni leswaku xisuti lexa wena lexi xi ka matshamela wahi. Xona leswi xi nga tirhisiwa xi tirhisiwe ka matshamela ya njhani? A xisuti lexa wena lexi. A ni hi mina Yehovha mukambi wa timbilu, ndzi tlhela ndzi kamba na yini? Na swisuti. A kona nga hi hlayelaka. Jeremiya 16 ndzima ya 17. Hinkwaswo leswi Vaisrayele va swi endlaka ndza swi vona. Ku hava lexi va nga ndzi tumbelelaka xona, ni swidyoho swa vona swi le rivaleni emahlweni ka mina. Ya hey, lani a ti Vaisrayele la mina li hikuva mahlo ya mina ma languta tindlela hinkwato ta vanhu leti nga tumbelangiki emahlweni ka mina, ni ku homboloka ka vona loku ku nga funengetiwangiki le mahlweni ka mina. He va ka yini? Tindlela ta minkarhi yin'wana ha ti hetela nkama loko hi lava ku famba ka swa mpujapuja, munhu a famba a tlha a cuka matlhelo, a ri a ni voniwi hi munhu, a ku na munhu a ni vonaka. He weno, siku la Xikwembu la vona, a li ndzi vona tindlela ta n'wina leti nga fihlakangiki, naswona ni tlhela ni vona ku homboloka ka n'wina loku ku kalaka ku nga funengetiwangiki, a ku funengetiwanga. A ni mina Jehovha ndza vona hinkwaswo. Se por isso Davida a nga ha lavanga ne ku finjira ne ku va ti hetela nkama. Leswi a nga swi tiva loko a tihlo la Xikwembu la vona ni leswi fihliweke ni leswi ringetaka ku vo swi mbhoni, o tekelaka ku Jehovha ndzi kambe. Halleluya. A ri Jehovha no vala pena leswi u nga na matimba ya ku vona Leswi nga ka mbilu ya mina u tlhela u va na matimba ya ku ciwuka swa ku xisuti xo xa mina lexi xi tshamisile ku ni kambi swi hela i kambi Jehovha. Halleluya. Loko a wu to pfumela ku kambiwa hi Jehovha la ka mpfuxelelo leyi phanele vutomi la wena li ta cinca ni mbala we u ni ciwukaka. Halleluya. Ni mbala wena u ni ciwukaka vutomi la wena a li ta cinca. Jehovha ndzi kambe a nga ha jikajika a engetele mpujapuja Davhida. Hey a ti peta na ka Barisheba. Ha u nga karhateki se ni mi vonile khayeni rhula nje nga karhateki ni nga ta ni valisa rhula. A teka nsati wa Uriya Barisheba a Johana yena a tlhela a mahasela. A vanhu loko va ka vutomi la mpujapuja va karhata a mahasele va ku se a ma hi ku rhumela munhu loyi a nga nyimpini. A vamos imaginar na nossa situação Moçambique a suka munhu a le ka Delegado ku lweni se a siye sati la se munhu a sala a ti involvera ni sati luya a gama a rhumela rito a ku a vuyi le ka Delegado le hikusa leswi mina xisuti xa mina ni nga xi tirhisa hi matirhiselo ku tlula na mina ni to tshuka khwiri li voneka na a nga vuyanga luya a nga le ka Delegado se a vuyi la. Loko a vuya a palasa ta ku famba ka uya eka ho a Bibele la yala ku ni nga fekani ya etlela he le ni nghamu ya mina ku ve vanghani va le ku lweni le va ta hela matimba va ta dlayiwa ni ta etlela kona hosi ni ta etlela kona ni nga ta famba kaya. Sa swona swa ku i a mhaka yi ta biha loko se a tsumbula swa ku Uriya a nga pfumelanga ku famba kaya se a teka papela a tsala a tsala a tsalela komandante a li jaha leyi Uriya li vekeni phambeni ka nyimpi laha ndzilo wu pfurhaka kona a ni mu lava hanya loyi a fi laha ndzilo wu pfurhaka kona. Mama wa va na buzu wa ka hina wanuna a buzu le swi vuya swi va tano a swi mahile yena ku strategy u tlhari u tivi. Manje Jehovha loyi a kambaka timbilu ta vanhu a yo swi ciwuka a swi vonesela hinkwaswo loko swi mahela se la a nga ha dari mavolta loko a imprintariwa hi Nathan a n'wi byela swidyoho swa yena a nga ha zanga a khumbula swa ku ni hosi switeni o tekela Jehovha ni kahle. Amen. Loko a yo hlaya ka ka Salmo 51 ndzima ya dash handle ka ku kamba a li wumba endzeni ka mina hi moya lowuntshwa wumba endzeni ka mbilu ya mina moya wo tenga. A hi pfumeleni kereke ya Pungani a ku va hi endlela timbilu ta hina a ku va hi kambiwa hi mani Jehovha hi fana ni wanuna a ri Jehovha ndzi kambi Jehovha ndzi kambi ndzi kambi u vona mbilu ya mina ndzi kambi. Ele não está a dar mais voltas aqui a nga ha dari mavolta o yandlala mhaka ya yena se swi kompletara mhaka ya Jeremiya. Mbilu yi ni mano ku tlula swilo hinkwaswo yi bolile ngopfu yi nga tiviwa hi mani ke. Leswi mi nga lo Mpungani ku produceriwa ngopfu mimangi lo loko na ha le ka Gaza na ye ni ya pfuxela kereke ya Nyamfun'wini va ni nyika mamangi ya makulu a mamangi lawo ni ze ni gwala mangi wun'we kaya ka ncenca se va ni nyika mimangi liya ya yikulu yi kula bewu yi dla vontana se loko ni fika kaya ni ri mangi leswi swa endla na mina ni va na mbewu se ndzi dla mangi leliya ndzi gama ndzi vandla nyungu. Hikuva loko u yi vandla se u yi gwala yi mila khwatsi se ti vandla nyonge ya mangele loko ni ku ni ku wena mihlolo ma mangele ni nga li dla confrontati na li nga na ndhawu ya ku phehliwa na li nga na problema se ku purhuma swidodwani swi humaka hi yona ndzeni ka mbilu ya mani swi phapha a mbilu yi bolile yi bolile no tem como eu semear ndzi dla mangela wumbili se a mhaka ya mina ku a ni kumi mbewu ya ku za ni n'wi kuma mbewu dla mange ya wumbili i nandzika swinene ni yi dla ni dla ni dla ni dla wa nandzika mange lowuya loko ni davula a mbilu ya mange ya wumbili mesmo ma xitori ku phapha swidodwani laya a mbilu yi bolile ni ya kuma a mange wa wunharhu li wona a mbilu a yi ri kahle a ni mutsali a mbilu yi ni mano ku tlula swilo hinkwaswo yi bolile ngopfu a nga li yi bolilaku ntsena a li yi bolile ngopfu a gama ku yi nga tiviwa hi mani ke yi nga tiviwa hi mani ke leswi hi ngo yo tshama la u nga swi tiva swa ku ku humelela yini la wa mbilu leyi u nga swi tiva swa ku humelela a wu nge swi a yi nga tiviwa hi mani ke manje agamali hi mina yehovha mukambi wa timbilu ndzi tlhela ndzi kamba na swisoti xana wa pfumela ku yandlela mbilu ya wena yi kambiwa hi xikwembu na wo sangulisa phaya mpfuxelelo leswi xana wa pfumela xilo xa pungana a ku va u nyimisa hinkwaswo a hi nga nyimiseli ku finjhira finjhira va ka hino u ku du u ku tindlela ta mina ali jehovha ndza ti tiva hinkwato a ti mbhonyiwa a ti fihliwi swa ha ta ni pfuna yini a ku va ni kongoma ni ndlela yole a ni ta ni famba hi yona ku ve yona i ndlela ya ku homboloka swa ha ta ni pfuna yini Ali hi mina Yehovha nkambi wa timbilu varhandziwa a ku na nchumu lowu hi nga wu fihlaka emahlweni ka xikwembu hi ku phunta loko munhu a pimisa leswaku a tlharihile u nga finjhira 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 na xikwembu wo hemba wo ti hetela nkama wa wena ya ma yi vona xinasika hinkwayo a nga yi maha davhida a vitana munhu a nga nyimpini a wu ya ta mhaka swistrategia swa yena mathwaya loko o za a ku swe kaya ha a ka ha na a ka ha na problema yi nga ta va kona loko nyimba yi sala yi tsumbuleka va twa ku a wu yile wu sochweni ya yena ma vona leswaku vanhu va bihile va kaya manje a swi vanga tano se ya vuya ngqondo ndhaweni yi ku katla a ku jehovha ni kambe manobra ni vile na wona jehovha ndzi kambe loko hi ngo pfumela ku kambiwa hi yandlala a timbilu ta hina hi yandlala vutomi la hina mahlweni ka xikwembu na wena u nga ti hlamala hikuva ku cinca ku nga va kona ku homboloka ka wena a ku funengetiwi mahlweni ka xikwembu pfumela wena ha wexe a ku ya ndlala a mbilu ya wena u ku jehovha ndzi kambe a ku nga hi hlayela ka ezekiya 36 ndzima ndzimana ya 26 ezekias 36 ndzimana ya 26 kona nga hi hlayelaka ezekias 36 ndzima ya 26 Ndzi ta lerha. Ezekias 36. Versículo 26. Ndzi ta mi nyika timbilu letintshwa, ndzi mi avela ni moya lowuntshwa. Ndzi ta susa timbilu ta n'wina to nonon'hwa kukota maribye, ndzi mi nyika timbilu leto olova leti yingisaka. Ehe. Hey! Ma yi vona mhaka laha? Vanhu lava pfumelaka ku kambiwa hi Xikwembu, haleluya. Vanhu lava pfumelaka ku yandlala timbilu ta vona mahlweni ka Xikwembu, a ri ndzi ta susa a mbilu leyi ya ku bola leyi, a mbilu leyi ya ribye leyi, ndzi mi nyika timbilu letintshwa. Haleluya. A ni ndzi ta cinca mbilu leyi ya ku bola, mbilu leyi ya maqhinga. Bibele la mina a ni ndzi ta mi nyika timbilu letintshwa, ndzi veka endzeni ka n'wina moya lowuntshwa, ndzi susa enyameni ya n'wina timbilu ta maribye, ndzi mi nyika timbilu ta nyama. Haleluya. Yehovha a lava ku ku nyika a mbilu leyintshwa, xirho xa kereke ya Pungani. Yehovha a lava ku ku nyika mbilu yintshwa. Yehovha a lava ku veka endzeni ka mbilu ya wena a moya lowuntshwa. Yehovha a lava ku cinca swilo ekerekeni ya Pungani. Nawe por acaso Deus quer mudar alguma coisa na sua vida. Deus quer transformar a sua vida, minha irmã. Deus quer transformar a sua vida, meu irmão. Deus quer transformar a sua vida, minha mãe. Kokwani wa mina, Xikwembu xi lava ku cinca a vutomi la wena. Yehovha a lava ku susa a vudololami. Hey. Ma ni tiva vudololami? A vudololami i munhu wa ku a kerekeni ka kona mayele ya kona ya wu tima ndzelwana. Ngepfu, ngepfu, ngepfu. U karhala, ku vona ekerekeni swena. A hi vagwe mfundhisi gome. A hi vagwe. U dololami leswo. Makhongelelonyana ya kona ya vutima ndzilwana. Ngepfu pe. Ngepfu pe. Ngepfu pe. Swilo yini? A mfundhisi a hi vagwi. Loko mfundhisi wa kona, mama a hi ku vonanga, hi lava ku fika hi ku kamba, wo kumbexana a mfundhisi u nga ti karhata, hi vagwi. A hi vagwi. I gome, i gome. Hey, a lava ku susa vudololami, a ku nyika mbilu yintshwa leyi u nga ta gingiriseka loko u pimisa hi kereke. Haleluya. A lava ku susa a mbilu ya vudololami, a lava ku susa ku tiyalisa, a lava ku susa ku titsetselela. Va twa vanhu va ku titsetselela, sempre tem um argumento. A vonekanga ku sa leswi enkonzo ya kona yi nga sungula ni vusiku, ku hi twa ku ni magezi va lava ma kotanga. Se hi vone ku ku a hi ta swi kuma hi sabati, loko hi nga swi kumi hi sabati hi ta swi kuma hi sonto. A lava ku susa mbilu ya ku titsetselela, a ku nyika mbilu leyintshwa, a ku yi kho. Haleluya. Se u va munhu loyi a nga ta khathalela ntirho wa Xikwembu. Amen. Loyi u nga ta yima se u yimba u ku haleluya, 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 hi ya phambeni ntsena. Haleluya, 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 hi ya phambeni ntsena. Hi nge tlheli ndzhaku, hi nge tlheli ndzhaku, hi nge tlheli ndzhaku, hi ya phambeni ntsena. Swa karhata ku yimbelela swona. Ni landzeleleni. Haleluya, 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 hi ya phambeni ntsena. Haleluya, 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 hi ya phambeni. phambeni ntsena hi nge tlheli ndzhaku hi nge tlheli ndzhaku hi nge tlheli ndzhaku hi ya phambeni ntsena. Amen. Ala ku susa a mbilu ya vudyololami, ala ku susa mbilu ya ku tiyalisa, ala ku susa mbilu ya ku titsetselela, a lava ku susa va ka hino a mbilu ya ku ticuwukela hansi. Eyi, van'wani va hluphiwa hi ku ticuwukela hansi. No va wa yini leswi ni ngo hanya hi likoko la xilongo? No va wa yini leswi ni ngo va kangahanya? He wena a wu kangahanya wena mani, u na lisima mahlweni ka Xikwembu. Halleluya. Swo vilela ntsena ku nyiketa mbilu ya wena yi cinciwa, u ta ti vona swa ku a wu hanyi hi likoko la xilondza. U nga hanyi hi likoko la xilondza wena. O he va ka hina ya a mina no va kangahanya mina. So u basta viver, a wu basta viveri wena. Yehovha a lava ku cinca mbilu ya matshamelo wolawo, naswona a lava ku susa a wu mina mina. Ye a wu mina mina, a lava ku li susa. A li ndzi ta susa timbilu ta matshamelo lawo, ndzi mi nyika timbilu ta nyama. Halleluya. A lava ku endla swilo swintshwa, naswona a lava ku endla swilo swi endleka kerekeni ya Bungani. Halleluya. A lava swilo swi endleka kerekeni ya Bungani, a lava ku hi kulisa. Manje swi lava leswaku hi tinyiketa. Ni tshikeni ndzi mi byela leswi, a swi nge koteki, a ku nge cinci nchumu loko hi nga ti hi nga tinyiketi. Hendleleta mbilu leyi ya wena yo bola, ya yi hendleleti mahlweni ka Xikwembu mbilu ya wena yo bola, hikuva Xikwembu xi lava ku yi lapha. Amen. Xikwembu xi lava ku lapha mbilu ya wena. Manje yi lava ku va u yi hendleleta wena n'winyi wa yona. Pfumela a ku mbilu ya wena yi bolile, i xilo xa ku sangula lexo. Ku fana na Davhida loyi yena ha yeta tsumbuleke leswaku mbilu ya yena yi bolile. Pfumela leswaku mbilu ya wena yi bolile, esse é o primeiro passo. U yi nyiketa ka loyi a nga na matimba ya ku yi lapha. Amen. U yi nyiketa ka loyi a nga na matimba ya ku yi lapha. Davhida a bolile laha hi hlayeke kona ka tipisalma, a bolile. Manje a li ndzi kambe tiva mbilu ya mina. Na wena namuntlha na majambu, loko u ngo ta ka Xikwembu ku ndzi kambe, Jehovha ndzi kambe, ya Jehovha ndzi kambe, ey swilo swi nga cinca vuton'wini la wena. A risimu leri hi nga yimba laha ni ndzi tsakisa ngopfu, ni ndzi tsakisa ngopfu. Ni tshikeli ndzi mi byela, ndza swi tiva leswi mi nga ni kombela swona. Ni ndzi kombele ku va ndzi vulavula hi crescimento spiritual, crescimento e membros, i crescimento e finance. Manje va ka hina a ku na ku kula loko hi nga ku kumaka loko timbilu ti nga laphiwanga. Amen. Amen. Xa ku rhanga ku fanele ku mbilu yi laphiwa. Amen. Hi kona hi nga ta nyimela ku kula. Amen. Hambi ndzi ngo ta vulavula hi ku kula ndzi heta dyambu hinkwaro, loko mbilu nga yi hendleletanga ku va yi laphiwa, Amen. a ku nga ta kuliwa. Sa hi pfumeleli ku va hi ta mahlweni ka Xikwembu hi ku Yehovha ndzi kambe. Phela van'wani vanhu va tekela ka mali leswi ka va nga si tsumbuliwa hi munhu, a ni nga ta gama ni tsumbuliwa ya ni bomi na futhi ha he weno. Ya loko swi nga nuhi swi ta nuhela, swo ho nuhela sweswi manje, swi tiva swa ku siku rin'wana swi ta ku yini? Swi ta nuha. Pfumela u ta kambiwa hi Xikwembu. Amen. U hendleleta tindlela ta wena hinkwato. Mahlweni ka Xikwembu, hikuva rito la Xikwembu li laha mahlo ya Yehovha ma vona hinkwako. A ku na nchumu ni wun'we lowu hi nga ti xengaka hi ku ha na deixa meu segredinho, não é seu segredinho. Deus vê tudo. Swele lowu nga tshamaka na yena ku Xikwembu xi vona hinkwaswo swa vutomi la wena ni swindlelandlelani swa wena hinkwaswo wa swi vona. Mu byeli swoleswo, Xikwembu xi vona hinkwaswo swa vutomi la wena, xo nyimela ku wena n'winyi wena ha wexe u rekonyesera ku Jehovha ndzi kandze. Halleluya. A hi sukeni yima ya khongela. Loko muyimbelerisa hi tekela risimu, hi lava ku va na nkarhi laha va ku ta mahlweni ka Xikwembu ku Jehovha wa ndzi tiva, a ku na nchumu ni wun'we lowu ni nga wu fihlaka mahlweni ka wena. Lexi ndzi xi kombelaka ka wena ni lape. Halleluya. Ndzi lape, ndzi lape, hikuva rito la Xikwembu se ndzi li twile, ndzi lape. Loko va ha yimbelerisela vayimbelelisi, a hi teni mahlweni, hi telile swona ku ta khongela. Hi swona va ka hina, a hi teni mahlweni hi ta tikhongelela, hi vulavula na Xikwembu xa hina. Xikwembu xi hi pfuna, Xikwembu xi hi katekisa. U xuvile kurhula embilwini. A hi teni mahlweni, hi ta va kona haleni hi khongela na u kombelela kanyingi, kambe onge kukumi u ri karhi u ala u nyiketa Xikwembu hinkwaswo. Wa pfumela ku pfuniwa hi moya, xana u wa mama leyi hanyaka makateko matata ni kurhula ka tilo se hinkwaswo u swi nyiketile. A hi khongeleni hinkwenu.